Кимінка лун мишті, Ісус бара локтис Капернауме. Йозис кылис на мисіє гортас. Іджік пир у на йос чукарчисы орде. Вешік пирани на сувалисну. Ісус віщталис нали єн лишкивсе. Секі нёлін вайс на вержечіну вермитем мортас. Уна йозвасна, нае езвермана матищина Ісус дине. Секі нае ражісне керкавевцца, да Ісус вещти леджісне вишіщес вольпач нас. Налыш эскэмсэ аджэмэн Ісус шуїс вишіщлэ. Піёй! Тен чи дмиж ясте прештітема. Сені пукалісне імдеде веледишясіш кочуре, да ми впалісне аскежас. Мийласе є єнме сомальте. Єн кінджі вермасе котка прештітне миж яс. Ісус лен лолис джік пиртедіс налиш ми вп'ясе. Сіє шуєс. Мийла ти ми впаланне таджі. Мий кокніджік, шуни вержечіни вермитемли, Тен чи дмиж ясте прештітема, ліби четь чи бочт вольпаште даветли. Ани ти тод маланнет. Морт пі, верме прештітне миж яснували. Се ще шу і свішішли. Те не чуа. Четь чи. Бочт вольпаште, дамун гортат. Сієджік пирчеть чіз. Боштис вольпачсы, достал на сланщин воджин петис. Йозус шэнджэ мношкис на енмас, да шувалисны. Тачам сэпэмі эгэна аджэл.